Assalamu alaikum, marahaba huwa mwastahamiliya udunga ye ORTC, zinu nde zile raza umwelesheani ye taarifa habari. Likaziwa ye mfumtsanu rakaniyo le bwe la saya la uunda le jumba la msomo harumwa omdji wa Shezani ya Mbwankuu. Inu anzima yarengwa ni le shama la uzuri wa dini, ha niaba ya uhantsi mishindzi mema usoni mwa ye mwana wahe le bavu, ili yaalimishiwa ye dini ya kiislamu. Hafla yandaliwa ihudhurisha tengwe djindji. Mariam Ali Rilwane, mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Le shama la uzuri wa dini, mengoni mwa ze faliki muhimu zahawo, ndo usaidia no ubasauwa e dini ya kiislamu. Ha zinu watriya ndziani hazi za uwaha jumba la msomo ye tarehi ya 25 ya utu mwaha 2021. Ye barnamaji ipangiha ha palashiyo, msihiri na jumba la ufundisa hazi za mihono. Ze hazi zidhwaminishiwa shirika la Komori la mbwao, CIEC BTP, ikao ngwauna mezi 16 ili utimizi ze hazi zinu. Ze mali zakusudiwa ye barnamaji inu ngayo kiasi ya milioni 92,470 fedha ya shikomori. Ngarombo Mnyezi Mungu, ike mezi 16 iyo ike de mishashi, ba ingwa de 50% yahe mezi iyo, rishinde riwahe le jumba linu. Ngarombo Mnyezi Mungu yarihentsi namo, hata ridje rishinde kamwe ngwapvendze, ritsamie le jumba linu. O wakazi wa Mbwankuu waonesa ye furaha yahawo, hama de hali yazihakikisha ye mera wahe le jera linu. Yambese ye furaha, nyinyi wanyi, hena mndru yadja pvanu, na hena mndru yawona haudjo wona, hawono ye furaha yaho wakazi pia, haukaya ye projet inu yankuliwa ho moneni yano wakazi wa Mbwankuu kamili, rwalo hunu ndani, nanu walo pvondze. Omuwaho le jumba linu, inu tsi mara ya mwando uzuri wa dini wakusudiao wakazi ndrongoo ndjema. Mfano mwe madrasa Itsinkudi, Djongo na Badamaji la Kubwani, ikao ziwahwa ne le shama linu. إنا أرسلناك شاهدا. Omremo ye matsantso ya pvili ya humwano ne corona, inu nde mada ya kabaoni harumwa monano wa djimiziwa ne idara yahe swiha, hadhwir mwa ye maliwali ne mamera wahe le siwa la Ngazidja. Nao watsahwa wende wahashirishe wakazi wende wareme sindano ya pvili ili wadjipvukane no mtsangayo wahe corona. Azhar Mbaye ne mapicha ya Ibrahim Kabavo. Le suala lialikiana ne le tone la pvili lahe matsantso, hapvo wandru watsu djitekeleza ha namna ndjema, nane namna ya uhashirisha owakazi wende wafanye matsantso yanu, izo ndeze mada za kabaoni harumwa omkontsi unu, watsanganya ye mazefu wahe mira ya Moroni, ye maimamu, ye mera, ye liwali, nana madhwamana wa hununu. Ze orodhwa za balia, ze nambari za telefoni nano mahala wandru wahusulwa nele suala linu wakayao, zika unikiwa ye madhwamana wahe mira ya Moroni ili uwatsaha wawahashirishe. Ati ngasina programme raifanya apvo apvasa, ngaridjokana ze liste, ze orodhwa za wandru ikao watsandja wafanye première dose, kwadja wafanye deuxième dose, ngaridjo ndjia daho ha daho, riwapara harumwa telefoni, wontsi pia ili wanisika pvanu harumwa ntsihu ntsanu, wandru nde watsandja wontsi pia, mana ka kwadjenda apvo kwadja djihifadhwi, kwadja rihafadhwi. Iyo nde hazi sisi ma préfet ne ma maire, raonana ne mazefu wa mdji, ili ridje rirohe te kabwa mbondzi, rindjie hata ili rifuzu, mana hunu, harumwa centre, sunda hunu centre. Rika harumwa premier rang, apvasa ngasi wa rang daru. Randzi ndo usiku ye hazi yahe le tone la pvili lahe matsantso yanu lawandisa, hata uhondra ye djumwa yinu tarehi 27 yaho mwezi wa août, nukutwa 38 harumwa djana, ndezaho wandru wadjitekeleza hunu Moroni. Ulawana ne madhwamana wa hunono, inu ngiyo hule na uwaswilishe isabu shitsahwao. Inu nde mana ikao, shida za mali na wandru wofanya hazi zitsahwa, ili ye hazi idjo ufanyishiha ha namna ndjema. Apvo déjà wasi hudja hunu, nasi ribalia déjà i fikira ya ukaya mana wandru wala pia ngeri wanikao i crédit. Kakula mndru ngeri mtrunia crédit, ya ushinda afanye hazi. Ma agent de santé communautaire, ili ya mana ya adhimu afanye zindrongo zinu harumwa imira ya tsena, ngeri wonao inamna ya ushinda riwasaidie, ili wado fanya hazi inu inu siku. Ya wonika mbayindru ili riwasaidie, na wanika i crédit ili riwasaidie, wadjuwe wafanye zindrongo zo. Hau amini ye mwandzishi jimla wahe Croissant Rouge ya Comores, zikao za saya zikao zungulia harumwa ye mabavu yahe le siwa la Ngazidja, ili uhashirisha ye madhwamana wahe midji ne maimamu, watsahe uwandru watsutimizi le tsantso la pvili lahao wadjitekeleze, ha mfaida yaho wa Komori ho ujimlifu wahao. Ha udhukuru mva wasaya wahe taarifa habari, zitanabahilwa ya ukao wana wafiwa no wadzadze hao kwatsuhundrana ne maradha yahao wakati ikao owafiwa no wababa ngwanikiwao ye maradha yahao. Zinu zisababisha ye ORTC ijitekeleza usoni mwa idara ishuhulihanao no wandru hazi ili uhundrana na maelezo zaidi. Ngasi harumwa dunia ikao ro wanaume ro wandruwashe wafanyao hazi, na ne sharia kasitsina baguzi wa rangi. Ukana leo e mwanamshe yazaya, eka Mnyezi Mungu hadja hafanye izo yandzao, yaani hafariki, misha ukaya kwatsina haki wala wana wa warithi zila haki zahao hata wawaswili ye maha 18 ans, 19 ans, kaya kwana. Sha ndo tsukaya upande wa wanaume, eka wafariki, wana wodjo endelea wado orenga zila pension za wababa hao hata watimizi ye maha ikao wadjo shinda wadjilele. Donc, yapvo nge, upande uwo, ngairengeshao ukana e mwana ye ubalia ila ismu ya mbaba, ye uparwa ne mbaba hahe. Ngaidjo irengesha he namna iyo, baanda ka e mwana katsuparwa ni mdzadze hahe. Sha ilo suala ilikao isa lidja, hikima wanadamu, hau wanawashe ikao wendji ngwazayao, wo ndo wazayao, yodjo kiri ka mwanamshe udjo zaya, ke mwana katsudjulwa mbaba. Mbaba, e mwana weye charge yahe ngadjo kana ndo. Donc, izo nadjo tekeleza fikra kaya, baanda ka ngazipvirao, ngazifanyishihao, zidjuliwa ndrazi, ili haini mndrumshe ikao ngufanyo hazi, owana ikao raha kwadjabalihi, washinde pvao ze haki izo watekeleziwa zo hata waswili ye maha ya ubalihi. Upande wahe dhwamana wa pvili mwa iho jumba lishuhulihanao no wandru hazi wenda harumwa uvumzi wa hazi, yaani caisse de retraite, ngoneso ya ukaya yafiwa ni mbaba sawa ne yafiwa ni mdzadze ngepasao yahundrane ne ze haki zahao. Zinu ndizo yazionesa Fatumia Mwinyi, mudira wa pvili wahe caisse de retraite. Ujere régime ndraru. Régime ya ma fonctionnaires, régime ya ma non-fonctionnaires, wani ndo wandru wahe code du travail, ne ma députés. Owandru wao, eka watsanga hunu, wa constituer ze droits zahao wontsi pia, yapvo ngwaona usawa wahe ze droits zidériveo harumwa eze pension zinu. Harumwa e caisse hunu, si hujere ze risques izo zo ndraru. De vieillesse, ondru duhazi, ne invalidité, ka mndru akoza, ka mndru hafanya accident, katsushinda yende hazini, ngena décès, yaani hufu, mndru hafariki au cours yahe activité, raha mndru kadja waswili ye maha ya hwenda la retraite. Donc, iyo nde ze namna za, donc, ye hikaya, ndele suala waliuzisa ye mndrumshe hafariki. Mfano, au cours yahe raha kadja waswili à la retraite, yawe mndrumshe e mwanahe, ye ukana pension, owana ukana pension. C'est à hauteur ya 10% par enfant, wako ukaniyo jusqu'à ye âge ya 21 ans. Iyo c'est valable pour tout le monde. Reka nde député, mwana wa député, reka nde mwana wa fonctionnaire, reka nde mwana wahe non fonctionnaire. Owandru wao wontsi pia, wo sawa harumwa ye. Reka fonctionnaire mndrume, reka fonctionnaire. Reka fonctionnaire, nde assuré, nous appelons ça assuré. Yaani nde mndru yatsanga, ya constituer droit, hunu caisse. Yawe mndru ya constituer ze droits zahe hunu caisse, yawe udjua huka mndrume, ye udjua huka mndrumshe. Ye madhwamana wastakabadhishiwa ze hazi zahe le boneso la Dubai wadjimiza boneso iho Ritaj ze ntsihu rakanizo za utayarisha wandru ikao ngwadjo henda harumwa le boneso linu ili wakena uoni ya wahe namna ze hazi zidjo hendelea. Salima Amadali ne mapicha ya Salim Zarkashi. Le boneso linu ngalindjiyao harimwa emitayarisho wahe le boneso kuu lidjo hwendelea iho Dubai omwezi wa Oktobre ujao. Ze swanaa zinu zontsi zifanyiwa ni mashababi wa shikomori ili waonese utaalamu wahao walo nuwo harumwa eze hazi zinu. Yinu ngayionesao yauka emashababi wahe ntsi ngwaona ujuzi wa ufanya swanaa zidjoshinda zihuziwa pvondze. Harumwa pvandza la mezi 6, owafanya swanaa wadjo urenga funvu harumwa le boneso linu ngwadjoka harumwa mashindano ya uonesa wo utamaduni wahao, wo uhususiya na ne shahula sha shikomori, namna ya upara owadjeni wadje pvanu ntsi dju ili wadje wadjuwe wo uhususiya wahe ntsi ya Komori. Ngerenda raonese ujuzi wa Komori, raonese utamaduni wa Komori, raonese ufahari wa Komori, raonese na ezi vision zilio harumwa entsi na zibaramiji za uhendesa entsi usoni. Halafu pvapvo wasi leo ridja pvanu, ridje rionese imaraya. Inu ngerenda harumwa compétition. Waso kama ngerenda harumwa compétition, ilazimu wandru wafanye entraînement, wandru wadjuwe amba pvanu ekipu inu izoshinda iteza, uka inu shinda iteza, pvapvo pvoka ma coach, wadja waonese, ndrongo fulani kamshindi mwigaudza mfanya djau, mtsoshinda muwaswilishe ze habari zinu. Pvapvo wasi leo inu nde madhumuni yatru wasudja pvanu. Harimwa ombulo wahe le boneso linu, baadhwi ya wahezadji wahe ntsi warindritsa owakahadhwir ha uheza na uzina ili unika le boneso linu ye surwa ya yistahiki. Sport, iwaswili ye mfumbili inu ye Cœlacanthes ya Comores, owananya na Jim Abdou, wakahudja watsabuhe ndawo na ye Seychelles ne Maurice, ne Gambie, samahani, tsabuho za uwandzani zidjohendelea harumwa ye shiwandza sha mpira sha Maluzini, ili upanga ye Cœlacanthes ne zintsabuho zahe CAN zidjohendelea iho Cameroun omwezi wa janvier mwaha 2022. Ye raisi wahe shikao sha sport hapara watrangazadji ili waonesa ye fikira yahahe dju laho mrengo funvu waho wana wa Komori wararu maathlète harumwa zintsabuho za Tokyo iho Japon. Hadhukuru wadjau ye namna ye COSIC idjipangao ili urenga funvu harumwa ye marengo ya sport ya dunia nana ye yahe le bavu. Narimwishiliye. Heni wandru wakaenda harumwa ze Jeux Olympiques, wo ukalifiewa. Sha mndru tsitsodjuha yarambiwa amba ngamwendo. Yapvo ema athlètes wanu wandru waka lazimu wake qualifié. Wo pvira harumwa ze taratibu pia reka championnat du monde, reka continental, je sais pas. Ili wandru watsauo wema, wapvehwa. Sénégal, wao tsi ntsi ikao ridjo subuti rambe ngarilingano nao upande wa heze zintsabuho, au upande wa maathlètes, wende, waredjei maruvu. Fakaifa Komori, ratsukana hata athlète yaka qualifié. Wandru watulwa pvo hari yapvo wakenda harumwa athlétisme. No wandru wadjoka henda, wakandza wenda harumwa natation. Tsi ndami, tsi ndo wana malo ningo mwangu wahe comité, tsi ndo watsungua. Ze jeunes désigné wandru nandzao, hau nishile wandru wandzao, ba ridjenga mwandzo, halafu ba mi ndo lo président nao. Zinu za wandru zatayarishiwa, beke kwadjatayarisha, mamkubali. Sha ke tsutsongezo ka wakaya, pia. Kwadja lazimu wende. Mimi, heli naona. Tsikaona ha faida. Ye liste ila, sadjoka ndjenda, hau mndru fulani kadjenda, ye poste yangu yaenda ndao Maulid Abudu. Utsodjwandziwa ka Maulid Abudu, président. Yawe président ye COSIC? Non, hu occuper poste ya président. Sha we tsi président. Donc, wala wandru ikao, wontsi pia walazimu wende. Walazimu wende parce que mi ngamuhontsi uka wandru wao, amsikaone côté positif kangu wadjodjo ribelilia. Nende, rende raone enamna yoshinda ri e participation yahatru ri rentabiliser. Hendi, hauka kedjaka henda harumwa, tsimwambiani ko wahatru, wala ma athlètes invités, sha tsi ma qualifiés. Ze rencontre rafanya si ma responsable wa Solidarité Olympique. Waribwe matso, waronese namna djoshinda ri profiter au maximum. Tsi ndami comité. Si le comité, katsamba profiter en faveur de nos athlètes, riformer ma athlètes, wandru kwa wafanya djaba, haye wadjo shinda wapve wa mala ka, au bourse, ngapvo djaba. So pia, ntsatsa shinda nzidjuwe, eka ndje naonana. Ronana na CNO, Comité Olympique, hama Tunisie. Hapvanu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahe masihu yanu, ngarimbushiriyao ni barnamaji ndjema, no usiku wa maudu ngamdjoka pvamwedja na Zailahi Mwasi. Marahaba, ustahamilifu hanyu.